Pamiarsa, krama sané meneng nampa alas ring Kintamani, kaaptiang nénten mabakaran sakadi makar luu utawi sisa hasil pertanian. Santukan pamargi inucap dangan pisan ngawinang kebakaran hutan ring tengahing sasih panes. Kepala Seksi Konservasi Wilayah 2 BKSDA Bali Sulistyo Widodo maosang, yéning anut sakadi sarin pamargi salami puniki, kasus kebakaran hutan ring Kintamani katarkayang mamargi sangkaning wénten krama sané makar luu miwah sisa asil pertanian nampek ring alasé. Tios punika faktor tiosan mamargi sangkaning wénten krama sané ngutang puntung rokok ngawag nampek alasé. Pangupaya antuk nambakin kebakaran hutan nénten sida mamargi malih, Sulistyo maosang paiketan dané sampun mataki-taki antuk ngamargiang sosialisasi tur ngicénin panyuluhan majeng krama mangdané waspada tur sida becik ngraksa alasé. Paiketan dané taler nincapang pemasangan spanduk sané madaging pangéling-éling mangda krama nénten mabakaran nampek alas. Spanduk punika mapasang ring makudang-kudang genah. Patroli kalaksanayang olih petugas Polhut kasarengin masyarakat peduli api sané kawentuk olih BKSDA. Patroli sampun mapidabdab daweg kalih bulan sané lintang. Sulistyo ngwedarang alas sané dangan kebakaran ritatkala sasih panes magenah ring wewidangan Gunung Batur. Dayu Rina, Bali Post, nguningayang.